Здание мечети в селе Отар-Мойнак, Уютное Сакского района, накрыли куполом. Это большое событие для жителей села, которые уже 5 лет своими силами строят мечеть. Купол диаметром 12 метров изготовили сами. Строительство местные активисты ведут на общественные средства и пожертвования меценатов. Это вот cemaat ketire, cemaat помогает, меценаты есть и так далее. Вот я хочу выразить огромную им благодарность, потому что без них этого бы не было. Здесь и медресе бы хотели сделать и так далее, и женский отдел. Ну, много чего, планов много, конечно, но если есть can içinde er bir şey olacaq. Pek çoq adam kele, iştirak ete, и cuma namazda yer qalmay mında. А вообще, когда bayramlarda, вообще yerde ковер стелим. Строительство мечети в селе Отар-Мойнак началось в апреле 2015 года. До этого у местных мусульман не было места, где они смогли бы совершать коллективную молитву. 2015 senesi, senesinece er bir cuma künleri bir kün birevniñ azbarında, bir kün bir küninde cuma namazlarını etip yüre edik işte. Soñ körip turğanıñızda, ana artımızda bir хозпостройка mız bar, soñ oña doğru tüştik, ana soñ soñki vaqıtları bir qaç ay şonıñ içinde ana vagonчик niñ içinde namazlar etip yürdik. За 5 лет мусульмане возвели стены будущей мечети, облагородили двор и высадили деревья. Построили это здание, в котором сейчас совершают намаз. В Отар-Мойнак приезжают жители из соседних сел. Здесь уже проводятся коллективные ифтары и отмечаются праздники. По проекту мечеть будет вмещать около 200 человек. Eki minare mına bundan soñ mına şimdi onı da aytmaq mümkün mına Türkiyeden üstüne qaplamağa анодированный алюмин degen metall alıp keldik tenekesi işte ana o azır şimdi endi Türkiyeden опалубка ların cönetiyatırlar minareni ana olarnı qısmet etse mına bunı kötergenden soñ parallelno ondan minare eki minareli olıp ana 27-şer metr eki minare olacaq proyekt boyunca. Несмотря на то, что предстоит еще много работы, местные мусульмане планируют уже в этом году совершать пятничную молитву в новой мечети.